Azul. Waqila timliliyin timezwura n terbaɛt n la JSK i tilɣuɣa ara yebdun ass n 19 akkenni cutamber, ad d-ilint deg unnar umenzu n novembre, malheureusement. Les fans, bien sûr, imsebɣiyen neɣ imferrǧen n la JSK, balak ur ten-iɛǧib ara lḥal, mais d ayen i d-yeffɣen i la programmation i d-tessufeɣ la LFP di, amek i s-qqaren, i d-tessufeɣ i le site-ines, ad wen-t-id-sekneɣ, d'ailleurs, dakini. Tamezwarut tessufeɣ-d pour la première journée, akka i t-id-tura dakini, JSK MCA, mardi 1er octobre 2024, i Tizi Ouzou, 1er novembre 1954. Wakini d ayen yeɛnan, c'est un match en retard. D acu, la première journée xedmen-t-id akkin. Axaṭer la LFP texdem la programmation pour quatre journées i d-tessufeɣ. I les quatre journées akini, donc, voilà amek i ten-id-wwiɣ. Umbeɛd, sin ɣer-s, timlilit n Beqbu, la JSK akked terbaɛt n Beqbu. Hata amek i t-id-tura la LFP, la programmation-ines, JSK Olympique Beqbu, ass n lǧemɛa 27 septembre, deg unnar umenzu n novembre diɣenni. Donc, voilà, les deux premiers matchs, akka i ten-id-tura la LFP, donc, di la programmation-ines. D acu kan, la programmation, la troisième journée, et la troisième journée, le PAC akked JSK, ur d-nnan ara anda ara uraren. Dihina, di Lezzayer tamaneɣt. Donc, le PAC mazal ur tefra ara tamsalt, alors que tefra i la JSK dakini. Donc, c'est ce qui est un peu extraordinaire. Umbeɛd, dakini, di le match JSK CSC, JSK CSC, i tikkelt nniḍen, JSK CSC, deg unnar umenzu n novembre i t-id-tessers la LFP, ur t-id-sekneɣ. Voilà. Hatan anda i t-id-uxem. JSK CSC, le 12 octobre, deg unnar umenzu n novembre, n temdint n Tizi Ouzou. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, belli au niveau de la ligue de football professionnel, ur tefra ara temsalt n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, mazal ur tefra ara. Xas akkenni nwala aɣmis Horizon yewwi-d ass-akini ɣef temsalt-akini, yewwi-d pratiquement acḥal les articles i d-yexdem umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan ɣef temsalt-akini. Akken i wen-id-nniɣ, nniɣ-awen yella weɣbel, yella weɣbel icudden ɣer, amek i s-qqaren, la légalité. C'est une infrastructure d tajdiṭ, wa ara tt-isselḥun, d acu n ccarika ara tt-isselḥun, amek ara tt-isselḥu. Donc, ass-akini di Horizon, llant-d kra les réponses i wayakini. Donc, akka, l'article amezwaru i d-yura Mass Racid Ḥamutan, yewwi-d, yenna-d belli ad tili d yiwet n ccarika neɣ une société, une entreprise EPIC à caractère industriel et commercial, d nettat ara yesselḥun annar Ḥusin Ayt Ḥmed. Voilà amek i t-id-yewwi. Yenna-d, d'ailleurs, yenna-d d acu, amek i s-qqaren, anemhal n la direction de la jeunesse et des sports, Ɛaziz Ṭahir, yesteqsa, yenna-yas, la déclaration i d-yefka dakini, yenna-yas ad nexdem akk lmeǧhud-nneɣ bac akken i la JSK akked terbaɛt n Beqbu ad urarent la première journée, donc, deg unnar akini Ḥusin Ayt Ḥmed, mais apparemment la LFP mazal ur d-yeffiɣ ara kra ɣur-s. U diɣenni ɣef la gestion n l'infrastructure, yewwi-d, yenna-d Ɛaziz Ṭahir, yenna-d belli dans l'immédiat, di lweqt amezwaru yakini, donc la gestion du complexe est confiée à l'EGC STO, d yiwet n ccarika i d-créen suivant un décret umbeɛd ad nuɣal s ttfaṣil fell-as, ad nwali amek tamsalt-akini. Sin ɣer-s di tama-s, Weld Ɛli Lhadi, aselway n la JSK, yenna-d nekkni neṭṭalab belli la décision i yexdem uselway n tegduda i d-yefkan isura n unnar-akini, Ḥusin Ayt Ḥmed i la JSK, ad xedmen en application. Yenna-d belli la JSK est dans son droit de prendre possession de cette infrastructure qui lui est destinée depuis le début. Akka i t-id-yenna Weld Ɛli. Yenna-d di tama nniḍen Weld Ɛli, yenna-d les procédures de mise à disposition du stade de la JSK, ilaq ad ɣiwlen deg-sent, bac akkenni ad tizmir la JSK ad texdem, elle va mettre en place amek ara tjiri l'infrastructure-akini, akken d-yeḍra i unnar Ɛmer Ɛli, di Ɛli la Pointe, i Lmuludya n Lezzayer. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad awen-id-iniɣ ɣef unnar Ḥusin Ayt Ḥmed d unnar umenzu n novembre. Bien sûr, il faut avoir à l'esprit belli il y a des procédures, mačči kan akka ɣiwel. En plus de ça, la gestion-ines, le déplacement public, amek ara yettili, aṭas timsal-akini akkit, mačči yiwet tama kan ara tt-yuqmen. Ma l'infrastructure bac ad tt-tjiri la JSK, cbayed Rebbi nekkini ad yili quand même yiwen uɛekkiṛ, axaṭer amer la SSPA JSK, akk les actions deg ufus n Mobilis ad yishil, ad yishil imahat. Mais akken llan des actionnaires particuliers, ur tezmir ara ddewla ad tefk ayen at annar ameqqran i fi tinvesti d imelyaren i yiwet ccarika ttakin des particuliers deg-s, c'est un peu contradictoire, i d-icebba Rebbi. D acu nniḍen, ayen yeɛnan la SSPA en plus des actionnaires akini, donc ilaq ad frun timsal diɣen nniḍen, amek la gestion déjà interne, et cetera. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka s lɛejlan. Neẓra kan diɣenni, akken d-yenna Weld Ɛli Lhadi di l'article akini, tzemrem ad truḥem ar weɣmis Horizon, ad twalim le PDF, akken ara twalim diɣenni di la page officielle, donc le site internet Horizon, trois articles i d-uran ɣef wayakini, ad twalim d acu i d-sfehmen. Sur le plan, il y a le côté administratif, c'est très important. Imahat ad ilin d iɛekkiren ara yerutardin turarin ad turar deg-s JSK d assis neɣ wayeḍ. Meɛna imahat ad iɛeṭṭel kra, ad tɛeṭṭel kra teswiɛt. Voilà d acu bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad nuɣal ɣur-s ar temsalt akini, balak ɣef 9 n yiḍ ass-akini ma nexdem-d srid. Tanemmirt, ar tufat.